Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 1 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilám bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm dé, giyói dé hailla yó Mongdúr mazé milithérir torfóttu dhoóñr dhoóñr duwá boóut maijjé hoódde endilla kessú hóbor. Ar Bangladecór kessú pablik 19 zon lóti manúic Arkanor mazé faraiyé héngorí Mog terrorist, Mog bagi dóri felaiyé dé, iínor babote bicí hotá solér sosiyal midiyar mazé. Iínor babote kessú onorár muúntun hotá hoiyúm, ar kúla hál mili Arkanor hálotor babote hoiyúm bóli acá gorír. Tóile age cúru gorí félai aññí. Arkanor mazé zennán Mongdú town asé, Mongdú townor mazé giyói dé hailla 28 tarikor din raitor 12 baze milithérir torfóttu dhoóñr dhoóñr duwá boóut maijjé Mongdú townor mazé. Tóile iín hondilla zagar mazé maijjé ar kiyólla maijjé dé? Yián zodi ki añára kúla hál mili buzíto saidde óile báiyain, yíanottún 4 din 5 din age, giyói dé macór 2 macór 25 tarikor din, zeéndilla añára Ruáinga ókkol zamoinnar kemor mazé raikké dé asé, iínoré zar zar góror mazé, zar zar farar mazé tete zaigói faribá héngorí Mog bagir torfóttun elan gorí diíl. Tóile yala zar zar góror mazé Romzanor cúrur mazé, tór mazé zar zar góror mazé tete zaibólla nalóiye, ya Mog loiyóre milithéri loi tará uggúa bútor uggúa biyasana gorí, ze faragúnor mazé háli asé, farar mazé manúic nái, zaga híinor mazé bom híin maijjé dé. Aijja bom híin maijjé dé honó farar mazé manúic ókkol asé dé, Mog bagi asé dé, héndilla zagat zaiyóre manúic lussán ókkol maijjé dé héndilla noó. Manúic iín háli zagar mazé, bom iín háli zagar mazé maijjé dé, ze fara ókkolor mazé manúic ókkol wabe zai nofaré fán. Tóile yián ekkán dé añárálla bicí ocántir hóbor. Yíanottún 1 mac dóri ei Mog terrorist iíne fara ókkolottún furan furan átiyar ókkol tulí felar bóli hoiyóre añára Ruáinga ókkolore beggúnoré refuzi hísafe kemor mazé golaiyóre rakkíl. Ya zettór mazé sággo ze óiye, ya zar zar farar mazé tete zaigói faribá héngorí elan gorí di baade, ya taráre dórbedór besára goríbolla rasta honnán tuwai nofar mazé, ya tará óde óde milithéri loi Bormár hókumot loiyóre biyasana gorí bom ún mara failóde Mongdúr mazé aiyóre. Tóile onorá beggúne, añára beggúne zani de hotá, Mongdúre de Mog bagiye kobza gorí felaiyé, toóu kiyólla aiyóre mari faijjé héen hoilé ya onorá añára buzí loite ar hédun lamba gorí buzí lowa noforér. Tará óde óde uggúa óiyore tará ek sólla gorí añára Ruáingare fúrai felabolla gorédde náki ya tará tará yó larái gorér onorá buzí faribá. Noóile tará fereng loi aiyóre ei Mongdú townor mazé ettótto duwá bom maijjé dé, noó ekzon pablik ó nomoré, noó ekzon Mog ó nomoré, Mogor armi ó nomoré. Tóile ze faragúnor manúic kemor mazé asé, wabe zaibolla toiyar óiye, zaga híinor mazé mara faiyé dé. Háli zaga zai mari, beci gór ókkol luksán óiye, ar kessú januar ókkol luksán óiye, aijjó sáf sáf héndilla Mog moijjé né, musolman pablik moijjé né, híyan tará Mog ókkolor hóborottún lekí nuaiyé. Héndilla ekku fúañti aikka hom mazé yó maijjé dé asé, óde óde háli zagar mazé zaiyóre. Toi iín hodún kessú dóñka de milithérir torfóttun, milithérir áta mara bad de iín Moge. Yíanottún zettór mazé Aikkafor IDP kemor mazé racón diya, tará háiddo ókkol diya, UNHCR or torfóttu bon gorí felaiyé, 2 mac loti óiye. Beci añára Ruáinga ókkol hána ókkolor duk far. Yián sosiyal midiyar mazé aññí nize yó hoiyí ar añár Ruáinga elómdar báiyain ókkol beci báiyain de héndilla post goijjé dé Twitteror mazé ar Instagramor mazé ar Facebookot, YouTubeot ze zeçé fa héçe. Tóile tarár post gorónor zoriya duniyai zani farer, Duniyar torfóttun Aikkafor IDP kemfor mazé héndilla modot goittó zaibou buli thári agottú lóti héndilla bom mari larár hangama daháilo dé. Tóile yar age yó tará racon ókkol fail, racon ókkol dil, yíantu bon goijjé dé yó dé larár zoriya. Tará héndilla goru moicór dóil goillé, Arkanor mazé larái gorá cúru goillé, goru moicór dóil goillé ki eçé UNHCR or manúic zairé ki tará hána di faribó? Bilkúl nofaribó. Yíanolla zettór mazé 2 mac lóti bon goijjé, añára Ruáingar kessú request gorónor zoriya, tará ódde IDP kemfor mazé racon dibolla héndilla rasta nal goijjé dé thaimor mazé, yá abbar zaiyóre militarir torfóttun duwá tinnúa lóti dhoóñr dhoóñr bom maijjé. Ek thaimor mazé Aikkafor mazé yó maijjé, Mongdur mazé yó maijjé. Tóile iín tará Ruáingaré sáf gorí fúrai félabolla zu goijjé dé, zaibou óilla noó. Ruáinga zodi ke ziyata foran loi zodi ke oinno decór mazé zaiyóre tor ói faijjé héen goillé yó ek din né ek din nizor hók tuaibó, nizor zagar mazé aibó héen koi tará yá ki goijjé, baár kúli yó niyalan nodibó. Arkanor bútore rakí wacá uddén biyaram loi mari félaibó. Zendilla niki ehón Arkanor mazé zenin añára Ruáinga maa boin baf báiyain zindigi gorédde asé, etarattún dabai gorá noforé. Honó dhaktarhána zaiyóre tará dabai gorí nofaré, ar tarálla dhaktarhána nái yó. Zendilla agor agor zobanar mazé gas gusálar fata uta háiyóre biyaram ókkol gom óito, alhamdulillah, añára Ruáinga maa boin baf báiyaintú ehón ocúk óile yó héndilla gas gusálar fata uta kér háiyóre gom ói zargói. Endilla biyaram loiyóre gom ódde ehón. Tóile ehón Mogé ódde militari saádde e Ruáinga iín dabai nogorí ódden hána no háiyóre zargá te mori zogói, ar héndilla oinno mikká zar héen goillé yó taráre súli baade zai faijjum dé, zendilla tará Bangladec fargar óite 20-40 lak thiañ lóti hossó, uggúa manúic e Rati Dhoongottú ódde Búti Dhoongottún Bangladec foijjonto foóñsite 30 lakor uore Bormá thiañ hossó, tará Bangladec foijjonto foóñsite eçé yó sefti hísabe foóñse dé noó. Óite fare Bangladecor hókumote dóille yar age ek háfta age yó 44 zon manúic wabes fírai dille onorá beggúne zano de hotá. Tarár átor mazé, Bangladecor hókumotor átor mazé dóra háile óde óde wabes de féle. Kessú kessú báiyaindóre héndilla Bangladecor hókumotor átor mazé thiañ hábaiyóre héndilla di fare de yó asé. Tóile mor Ruáinga maa boinor baf báiyain, Romzanor cúru ói giyé goi, añárar Arkanor ocánti aró bari giyé goi. Fottí ekzone ze tará añára cántir decór mazé así, añára hókkol thaimor mazé duar mazé cámil rakíyum, añárar maa boinor baf báiyain zenin Arkanor bútore duk fadda asé, Allah añárar maa boinaindóre Arkanor bútore asé de híinoré cánti rakók. Hom az hom ekkán mac, Romzan mac, yiánoré kodor goríbolla, somman gorí, sommanor sáte rakí faribólla, ruza rakí faribólla, foroz adai gorí faribólla toufik douk héen gorí añára fottí ekzone dua goríyum. Baade yó tarár hánalla ze zentú fari héntu modot goríbolla kucíc goríyum. Acá gorí de onoráre Arkanor hálotor babote kessú aññí buzái faijjí. Ehón hoiyúm de onoráre, giyói de yíantu 3 din age Bangladecóttun 19 zon manúic mas saite laimmé de héçe Arkanor zennúa Mog terrorist asé, Rakhine Army asé, etará dóri felail. Eçé sair zon Ruáingga fuain ó asé. Tóile eke eke yíantun bosór ibár mazé 2024 guñçar mazé óite azar 2025 3 mace solér. Añctho bar, no bar lóti héndilla Arkanor mazé Mog terrorist iíne manúic ókkol dóri fele Bangladecór pablik. Fuañti cámil táke de asé Ruáingga yó, kintu cúde Bangladecótta manúic ó 10 bar uore lóti dóijje. Tókella Bangladecór hókumote saái táki faijje, Bangladecór hókumote tókella fuñza gorér Mogoré. Onoráre kessú hotá hoitó saiyúm aijja, añár nizor bútottún. Iín de asé, di dhoilla gorí hotá hoiyúm, ek dhoilla hotá hoiyúm de, Bangladecór hókumot beggín no, kessú kessú maincór ful soport asé. Bangladecór zannán Cottogram asé, Cottogramó sóllar sáñte Mogoré defélon. Zendilla Bormár hókumote sólla gorí obáiyan, iín honó ar zone hoiyé dé hotá no, añár nize baze hoiyé dé hotá saiyó. Zendilla Arkan Bormáttun síra gorí gorí kessú kessú Bormár hókumotor feláin loi gorí Arkanoré ehón Mogé síra gorí lefélai faijjé. Iín honó directly tará larái gorí gorí loiyé dé héndilla no. Iín kessú Bormár hókumotor Premu, Taimu, Kukurmu, endilla Arkanor saidor mazé zennín Bormár hókumotor manúic accíl, iínor kessú feláin loi gorí Arkanoré ehón 14wán thon Mogor átor mazé gorí de félai dé, iín Bormár hókumotor feláin loi gorí. Tóile yá same to same eddoilla, zendilla niki Bangladecór Cottogramor leka asé, fari leka, yiánoré de asé, óde óde Bangladecór kessú hókumotor maincór zoriya Cottogram yián óde óde Mog armir átor mazé de félaibóu. Hétarar zimma óibo dé óde Kuku Sinza no horówa, tarár bagidai Cottogramor mazé ibár andare di óde óde yián Arkan Armi loiri Mog bagi iínoré join gorí dibolla kessú Bangladecór hókumotor át asé. Onorá saiyó, kessú thaim muúmikká zaiyóre añára endilla lof faiyúm dé, zendilla niki Bormáttu Arkan hári loiyé héndilla Bangladecóttu yó Cottogram hári loibó, óde óde Arkan Armi. Noóile yíanottún bosór, ek bosóror bútore 10-20 bar lóti Bangladecór pablik ókkole héndilla uggúa bagi dhaáiye, uggúa bagi tará aijjó Arkanor mazé hókumot nóobo gora, taráre accept nógoré duniyaiye. Endilla uggúa dhaáiye barbar, barbar Bangladecór pablik ókkol dóri dóri zulúm gorédde, Bangladecór hókumote manúic zai sóuda goré. Mog armire aññí onoráre thumbnailor mazé fotó deháiyi. Ótar Arkan Armiyó bul loi aiccé, Bangladecór hókumotor manúic ó bul loi giyé. Tará dinidhái dol óiyeri sóuda gorér Mog armire Bangladecór hókumote. Bangladecór hókumot uggúa endilla pawari hókumot hísabe aññí mani. Ekkán Pakistanottú decoré síra gorí loiyé dé héndilla uggúa powerful hín pablik, héndilla mojjut hín. Hítara imanor power ola pablik Bangladecór gún. 1971or mazé decán azad goijjé dé aijja 55 bosór, tokriban 55 bosór óigiyoi goi. Endilla ekkán powerful dec ói baade yó hodún Arkan Army bagi Mog terrorist iíne hodún Bangladecór pablikore engori dóri félai dé zaiyóre sóuda kéla goré ítara. Baade yó Arkan Armyr torfóttun warning hísabe yar age yó diyé dé asé, ebar mazé yó last warning diyé dé Bangladecóre, tuáñrar manúic zodi ke ar bar héndilla doriyar mazé lami címa faraiyóre Arkanor hékule faraiyé dé óile direct noóile guli gorá zaibó, ar dóijje héen goileyó eri diya nozaibó. Ziyól hísabe óde óde kanune zendilla címa farailé, kanune zendilla ziyól aiyé, 7 bosóror uore ziyól, endilla ziyól mara zaibó, sárme ar diya nozaibó héen goiyóre tará gorom gorom warning diyé. Hone Moge hondilla gorí, endilla muúntu sárme sárme óiyore uggúa bagi dhaáiye. Hé bagi híinoré larái goríbar cómot ze Arkanore, Mongdu toónore azad goríbolla ze Tombur lekar mazé larái gorédde thaimor mazé Mog loiyóre militeri loi. Onorá añára fottí ekzone zani añára Ruáingga zati ókkol. E Bangladece hondilla modot goijjé dé Mog armi híinoré, pablike óite bóinor zamai ókkol lot fai fán, dhoóñr bóinor zamai lot fade héndilla gorí, hátiyar loi coó. Tombur leka bái zettór mazé Bangladecór hékule farái giyé goi, Mog bagi iín cúndor gorí górot loi zai, dabai gorí, hátiyar tátiyaroré fuñsí añsí di, cúndor gorí dabai gorí bát fani hábai, Arkan Armyre fúñza fúñza gorí gorí gosá dil de, onoráttu tháar asé né? Giyói de bosóror hotá hoiddé eriya. Tóile hétararé héndilla fúñza gorí Bangladecór hókumote óite ar pablike óite Edduggún ador gorí baade taráre sáñt diyóre Arkanoré tarár átot gorí di baade yó aijja last tok aiyóre fit baádde har héen goilé Bangladecór hókumotor. Aijjó Bangladecór hókumote taráre munif hísabe fuñza gorér. Yián ekkán Bangladecór hókumotor dhoóñr búl hísabe mone gorí aññí, aññí eggúa gura manúic óileyó. Arkanor mazé zeéndin Mog terrorist, Mog bagi asé, etará endilla filluk, ekkale filluk iínoré yó añárár bafdada amólor mazé taráre endilla ador goijjíl, hodún niroc zati hénkoi, añárár góror mazé zaga dil, añárár góror mazé taráre ailla hísabe estemal goijjíl, añárár gulam hísabe tákito, añárár hosara sák goittó de endilla uggúa niroc zati ítara. Hétararé añárár bafdadar amólor mazé ador gorónor zoriya añárár fiçór uore uçí ek kumottor mazé añáráre théli niyala de félaiyé, niyala de félaiyé Moge. Ibá zendilla añárár héçe, añárár hotár mazé ferúlla buli hoó, Arkanor mazé Mog terrorist ibá uggúa ferúllar dóil. Iínor héstan zaga óilde bec issá Nepalot de, Indiyat de, Bangladecór mazé agor agor thaimor mazé. Iín hodún faári zati. Aijja faári zati híba niroc zati hísabe añára Arkanor mazé zaga diyóre Arkan tará hári loiyé. Aijja tuáñra taráre dhorai gorónne hás gorí Bangladecór pablikor de hókumotoré hoóidde, tuáñra ki taráre dhorai ador gorónne náki taráre cómman gorí ador gorór? Yián tuáñrar bútore, kintu ek thaimor mazé endilla aibó de, tuáñra zaga yó hárai no faribá, tuáñrar hókumotor bútottún kessúye héndilla taráre modot gorí Sottogramoré yó zendilla Arkanoré Bormáttu sira gorí tará loiyé, héndilla Sottogramoré yó Bangladecóttu lefá laibó de yián bec thaim nái, yián hom thaimor bútore óibo, onoráre age bare aññí hotá yián hoói dilam. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol, mor murubbi ókkol, acá gorí de onoráre aijja aññí kessú añár nizor information dilam, Arkanor babote yó hoói faijjí buli aññí acá gorír. Hás gorí aijja yó lastor ottór mazé 1 minit anik añár nizor torfóttun añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army lla buli hoiyóre dawot diyum. Ó mor Rohingya zati ókkol, aijja Malaysiar mazé yó Romzanor cúru ói giyé goi, giyé de haliya Saudi Arabottu cúru óiye, aijja 1 tarikor mazé Malaysiattún, añárár Bangladecóttun, Pakistan óite, India óite, Borma óite, iín beggúnor mazé aijja 1 tarikor lóti ruza cúru óibo, 2 tarikor mazé mukót óibo. Eén óile añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army zeéndin Arkanor bútore asé, etaráttu yó aijja lóti ruza cúru óibo. Eén óile añára fottí ekzone añárár freedom fighter, añárár mujahéd ókkololla yadgiri rakíyum, tará iftari gorí farenné, tarár bou fuainde hána faní hái farenné, ar tará suk cúndor táki farenné. Añára fottí ekzonor hók hísabe yián daitto hísabe añára falon goríyum. Kiyólla héen hoilé añára zendilla niki ruza 20 wáttu 21or mazé añára etekafor mazé boiyé de añárár mosídor mazé ek maáldattún dui ekzon, tin zon, sair zon gorí boiyé de, fura maáldar hók hísabe hók falon goríbolla boiyé de. Endilla añára fura Rohingya zatilla uggúa tonzim uçíyeri Arkanottún añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army fura koumor hók adai goríbolla uiththé de hísabe añárattún fura koumottún taráre support gorá foribó de, ze ze lain loi fai hé lain loi. Eén óile acá gorí de onorá fottí uggúa Rohingya zatiye dol thañthañi no gorí añárár mujahéd zeéndin añárálla ham gorér Arkanor bútore hétaralla báfa sinta goríyum buli, ze zentú fari héntu modot goríyum buli acá gorír. Añár hotáre eddúr mazé céc gorí dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain. Onoráre becá beci cúkuriya, hás gorí añár fúañti tákiyóre añár video fura foijjonto saiyó de yíanolla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.